voici encore dans ce numéro de notre série de Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous sommes encore en face d'un autre thème ou d'un autre sujet. Et le texte d'aujourd'hui, c'est un conte. C'est un conte. Alors, j'espère que tu aimes bien les contes kabyè. Alors, apprête-toi bien pour bien écouter et bien prendre note. Sans plus tarder, nous allons commencer. Dza Kayima na kay wɛ mbʋ. Ɛyaa sɩ kɩ lɛ lɛlaa woki tɩ-pɩnɖe ŋga eewoki. Pɩtɛma nɛ peheyi ɖama se ye wiɖiyi nabʋyʋ ɛtalɩ-kɛ yɔ, nɔɔyʋ ɛtaawolo. Kɩyakʋ nakʋyʋ lɛ, kayɩmaa ŋga ka-caa sɩ. Ka-caa ɛnʋ ɛkpadayɩ siŋŋ. Lɛlaa se taŋwaa ɛyʋ lɛ sɔnɔ pɩtala-ɩ lɛ. Ɖɩtaafɛyɩ nɩŋgbaŋaɣ ɛ-tɛ nɛ ɖɩna se ɛlakɩ ɛzɩma. Kayɩmaa caɣ se nɔɔyʋ kiwolo. Aayɩ nɔɔyʋ eewoki. Pɩlaŋ poliŋ nɛ ɖɩsɩ. Kaanaɣ kalɩ ɛzɩma. Kahʋʋ ka-ñʋʋ taa pɩŋŋ nɛ kakpaɣ ka-caa kɔhɔkɩ-ɩ. Siye wayɩ se kooni kebi. Kɔɖɔ kɔɖɔ kɔɖɔ. Kɩyakʋ kɔɔ kɩsɩŋ. Katalɩ pɩlaŋ yɔɔ lɛ, ka-caa tɛm ɖazʋʋ nɛ ɛ-lɩm cɔlʋʋnɩ-kɛ. Kɔ-yɔɔ lɩɣ sɔŋ luuluulu. Mbʋ labɩna nɛ payaɣ-kɛ se Dza ɖazɩ mɔ-yɔɔ. Ɖooo lɛ, ka-taa lɩɣ sɔŋ. Mayʋ Dza sɩya patɩɩpalakɩ. Kalɩyʋ atsa-tʋ hʋtʋ abalʋ. À présent, nous allons reprendre le texte ou notre conte et expliquer les mots, mieux comprendre. Sans plus tarder, allons. Mourɛ. Conte. Conte, c'est mourɛ. Quand tu entends mourɛ, c'est conte. C'est différent de mourɛ lorsque un bouton sort sur ton corps, une partie de ton organisme. C'est bon? Voilà. Ici, c'est pour désigner les contes. Voilà. Dza ɖazɩ mɔ-yɔɔ. Dza a pourri sur moi. Dza ɖazɩ mɔ-yɔɔ. Dza a pourri sur moi. Kayima na kay wɛ mbʋ. Il était une fois ou bien il y avait un fourmi comme ça. Et à ce qu'il est, lorsque les autres meurent, là la woki tibinde, les autres vont à l'enterrement. Nga eewoki. Lui, il ne va pas. C'est là ils se sont dit que si un jour quelque chose l'arrivait, c'est-à-dire quelque chose arrivait à la fourmi, non que personne n'aille. Un jour, le père de la fourmi là est mort. Son papa là est tellement vieux. Siŋ là, c'est pour insister sur le fait d'être tellement vieux. Voilà. Kakpadaï, ping. C'est bon. Ekpadaï, ping. Il est tellement vieux. C'est ça, non? Voilà. Kadjala, c'est son papa. Là, là, c'est les autres que. Tangwa, que les amis. Eyele, son Que l'homme là, aujourd'hui, ça l'a arrivé ça. Tout à fait, Il ne faut pas qu'on mette pied chez lui. Ne tenase est la Et on va voir comment il va faire. La fourmi est restée que quelqu'un va arriver. Aïe, non. Non, personne ne va. Les cimetières sont loin de la maison. Plan, c'est les cimetières. Si c'est au singulier, on dira plau. C'est bon. Plan ou Les cimetières sont loin de des maisons. TC, c'est les maisons. TC, les maisons. Il ne sait pas comment faire. Ou bien elle ne sait pas comment faire, la fourmi. Et elle a réfléchi dans sa tête. Et elle a pris son papa, mettre au dos. Et elle a pris son papa mettre au dos. C'est au dos. C'est le dos. Le dos. Au dos. C'est bon. C'est que elle va aller enterrer son papa. Koro, koro, koro. Elle a marché, marché, marché jusqu'à une semaine. Lorsqu'elle est arrivée sur les cimetières, son papa a déjà pourri. Et son eau a commencé à couler sur elle, c'est-à-dire l'eau du cadavre. Koyole son loulou, son corps sent tellement, son corps sent loulou. Le loulou là, c'est pour désigner l'odeur nauséabonde, voilà. C'est pas quelque chose d'agréable, voilà. Donc, le son loulou, ça sent loulou. C'est le pourquoi on l'appelle Tcha Trasmoyon. Toule kadal son. Avant, elle ne sentait pas comme ça, c'est-à-dire la fourmi là ne sentait pas comme ça. Mayo, Tchasia Padebalake. Auteur, c'est Tchasia Padebalake. Nous allons répondre à quelques questions pour mieux encore comprendre le test. C'est bon? La première question. Pourquoi le père de la fourmi est mort et personne n'est allé? Oui, ta réponse. Ah oui, est-ce que c'est ça? Oui. Ok. Ebelaba kaima jasene noitolo. Mbubi yoyo la la seke kawoki. Parce que les autres meurent, elle ne va pas. C'est bon? Mbubi yoyo la la seke kawoki. Dibinde, voilà, il faut qu'on précise. Kawoki dibinde, elle ne va pas au cimetière ou à l'enterrement. Voilà. À l'enterrement de Bindé. C'est bon? Voilà. Deuxième question. Noy tuolole kalabe ezma. Noy tuolole kalabe ezma. Lorsque personne n'est allé, elle a fait comment? Lorsque personne n'est allé, elle a fait comment? Oui, ta réponse. Voilà. Kagba kaja koho ki si waise ko nekebi. Kagba kaja koho ki si waise ko nekebi. Elle a pris son papa mettre au dos pour aller enterrer. C'est bon? Voilà. Alors, je pense que le test est clair maintenant. Nous allons reprendre d'une manière brève et nous allons continuer. Mure, jara samoyo, kaima na kai wenembo. Eya sekele, lala wuk dibinde nga iwuki. Bedemeni behe ramase, ye wuri nabe edalkeyo, noi edawulu. Kia kuna kuwile, kaima nga kajase. Kajainu, egbadaising. Lala se, tangwa, eyele sonu bedalele. Teda fenengbanga ede netinase, ela kezima. Kaima jaso noi kiwolo, ai noi iwuki. Pelang ngopoling netrese. Kana zakala ezama. Kaho kanyuda peng ne. Kagba kaja koho ke si waise ko nekebi. Koro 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 kia ko ko keseng. Katala belang nyole. Kaja tem taso ne elem cholo ne ke. Koyo le song lulu. Mbulaban ne paya kese. Chara samoyo. Tule katala song. Mayo. Tchasia Padebalake. Merci beaucoup pour l'écoute et à nous revoir dans un autre numéro.